le lait de serpent. Le serpent est si vieux, si voisin de la mort, qu'il ne sort presque plus de son triste repère, où, n'ayant désormais que l'ennui pour compère, il végète enfoui comme un ancien remords. À la longue, sa faim s'irrite et s'exaspère, mais une herbe laiteuse et d'un facile abord nourrit l'infortuné reptile qui se tord et lui verse l'oubli de son passé prospère. Aussi, quand le soleil le galvanise un peu, il se traîne auprès d'elle en rampant comme il peut, et, tout là d'avoir fait ce voyage d'une aune, le pauvre vieux serpent famélique et gelé, avec des suctions de vampire essoufflé, pompe et bible le lait de la plante à fleurs jaunes.